Koktisalni salo Borkathal Twi Raja kamio kotor patimungno twiwi tini TISF bodol chobao ongkhorkha. Ao sikla jorao ba jotonino hamjakma tongo. A hamjakmani bwrwi bai eba hamjakma borok bai malaina thangthani bayap khoroktham twiwi thanglaimani bayap khoroktham khe scooty khungsa tei dol kaisa thangthani. Aro tongo Kwthar Debbarma, Thaniel Debbarma, Sanjoy Debbarma. A jorao bayap khorokthamni bisingo khoroksa nijini hamjakma bai malai tongsani tei khoroknwi butok khlaijak kha. Butok khlaijak thani Thaniel Debbarma belai serious condition o kwlaijak tabuk. Sak dukho mankha Kwthar Debbarma, aro jagao hamjakma bwrwi bai malainai wngkha Sanjoy Debbarma. A koktwma patimung no khwnawi TISF rok siring achugwi tongliya, Kwthar Debbarma bai Thaniel Debbarma khoroknwino bunairokno dakti dakti romna bagwi TISF bodolrok Sidai thanani OC Himadri Sarkarni yago koimung bwlai yapharlaikha. Samung sitra khlainairokno dakti action nana bagwi fire khlaikha TISF bodol. Naitongdi chini mangpilibo. Acha, tam patimung wngwi tini Sidai thanao phaina nangkha norok? Chwng jotono saimano, o swkango Twi Rajao kaisa belaino mane khwnathokya, uansukthokya kaisa patimung wngkha je aro khoroktamno naisong phaiya koi borok kebo bai malaina phaimani bongni logisong bai. Aboni yagulo bini senior rok bai, kamini okra rok bai kisa se borok bujak kha hinwi chwng khwnao. Khwnai tabuk borok onek serious condition o tabuk kwlaijak. Chwng GB o chini TISF ni dol miya bo thangwi naikha. Tabuk ventilation o tongo bo. Thade thangno tha thangya kok, kunu sure kwrwi, kunu surety rimaya. Haiphano chwng chini oro Simnani tei Mohanpur division ni chini TISF ni member rok, convener, joint convener rok tongbaio. Chwng o jaga omono chini police proshashan no, chini je law enforcement rokno chwng omono kaisa request khaikha je o area o jate amtwi rok tang thung. Karon kaisa senior wngwi nwng thapra phungsa phungnwi ri bujri mano. Kintu amo hai khe buini jan hanan twi khela khaikha hwnkhe chwng amo ekdom no chajakya. Chwng omono naiya o area o amtwi rok wngthung hinwi. Amo agini dino khwnathogo, tabuk rok amtwi khwnathokya. Nwng jodi cherai khoroksa bul khaikha hwnkhe bujoknani daitto okra rok. Okra rok jodi ulta borok se bujiya oi amtwi khe react khaikha hwnkhe amo belai no chaya. Tabuk je bini ama babu song aswk bono tereng simi naikani khe torwi tukha, je bono pori tukha, bini bo kaisa bongni parents ni bo onek uansukmung tongo. Chini cherai no kotor wngkha, omo heng tongo, omo heng tongo, emang no tini swkmawi se borok tabuk o jaga GB kwlaijak. Tini tha thangno tha thangya saimaya. Aboni bagwi chwng omo haino chajakya, chajakya wngmani bagwi no jara jara o matter o involve tongmani fair investigation ni bagwi o jaga kebo chwng bini side kunu kwrwi je wngmani bongno no ekdom jeta law o tongo, jeta ain o tongo, aboni saja man nangthung. Chwng aboni bagwi no chwng FIR kaisa submit khaikha. Chwng je oroni OC sir kotor no bo saiklangkha, jate omo ahai matter jate o area tangthung. Tini wngkha khwna bo teisa wngnai. Aboni bagwi khwna jate tei kebo omo hai khaijak, tini bisingno bongno romwi doti doti khai alongo chop nangthung tei jeswk nangmani omo bongno sajari nangthung. Hwnkhe chwng bongni news media channel hai tongmani sawano bini family ni logi chwng bwchanai, chwng saimaya oro saboni cha, saboni chaya, chwng to oro third party, chwng to o jaga chini mwnai Thaniel no GB kwlaijakma condition nugwi se chwng phai. Saboni cha, saboni chaya to chwng saimaya, haiphano omo le kubui bo bujak kha, tei bono banchirina nangnai. Aboni bagwi no chwng o jaga phaikha, tei chwng tabuk bono banchirina bagwi chini TISF bini logi tongnai, tei chwng miyan simi bo tongwi tongo, tabuk bo chwng tei thangnai, bini family bai malainai, chwng jeswk khaimansa chwng khainai. Chini okra leaders rokno bo chwng request khai tongo, bongno phainani bagwi help. Tei bong family rok bo chwng omono sanai je borok bo uanna nangya, chwng bong logi tongo. Tei jara omo hai khainai rokno bongno khai omono koina muchungnai je norok tabuk enough okra wngkha. Ang khwnakha je bo 40 bosorni okra. 40 bosor wngwi jodi bo omo hai jodi kando khaikha, tamo belai no sai. Karon chwng chini Tiprasani amchaio chwng omo nukha agini simino chini cherai rokno, sikla rokno bujiya wngmani, bujiyani bagwino, bujiriyani bagwino chini Tiprasa cherai rok tini omo hai kubuni kwbangma hamya lamao chwng thangwi tongo. Hwnkhe to responsibility to chini nijini senior rok se, kami amchaini senior, locality ni senior rokni kam, chwng junior rokno bujikani. Kintu kebo bujima to kwrwi, sudu bini bwsla omo hai wngthaka, o cherai omo hai wngthaka, omo cherai omo hai wngthaka, chini khali complain simino chini buhugo, chini khao, chini bokhorogo choli tongo. Thik. Chwng jodi chini society no banchirina hwnkhe, chini community no banchirina hwnkhe, amo chini se responsibility, chwng chini junior no bujina. Kintu bujirimani jagao chwng omo hai nukjagwi tongo je bukha, tokha, amo khai to bujirimai. Thik ase, kaisa phungsa phungnwi phungtam thabra rimano. Amo bujirinani bagwi amo chwng mani mano. Kintu omo hai khe wa bai bunani, bokhorok phatri sinani, kebono thwi tikhlai se maya. Karon omo to attempt to murder se wngwi thangkha. Tak attempt to murder ni case bong sako kwlainai. Tak o jaga chwng tam tam section wngkha chwng amo khna hikha. Tak borok bo onek biyalo no kwlainai karon kaisa borokni jan ni twi kwlai thangkha. Bongni to personal to bongno case rikhano. Aboni yagulo chwng tabuk TISF rimani pore omo teibo kwrak wngnai. Tabuk borok teibo doti doti khe omono step nahanai. Tinini bisingo no arrest khainai hinwi chwngno khobor sajak kha chini police proshasonni ni hoite, chwng bo omono sakha je jara dusi tongnai bongno tinini bisingo rom nangthung, omono chini naharmung, omono chini sanmung, tei oro jara kubui bono jitithung, aswkno chwng. Tabuk jora kebo romjak kho? Tabuk jora tei kebono romjak hinwi borok sao. Khali Sanjoy Debbarma no simi no custody o tonjak kha, karon bono bini bagwi no joto kisu omo wngkha, omo kaisa kando wng thangkha, amoni bagwi bono no tonjak kha custody o. Tei jara bunai bongno kebo romjak kho, bongno tini bisingo romnai borok chai tongnai hinwi borok chwngno kok. Hi everyone, ang Parmita Reang, tei ang phai tongo live perform khaini bagwi nirokni kami o Thansa Cup ni grand opening o football tournament. Thai hinkhe Joying Mini Stadium, Killa, Udaipur. Jora wngkha Wednesday, 30th July 2025, 12 PM ni simi. Tei o football tournament no organize tei sponsor khlaikha Killa Contractors Association. Hinkhe jotono no kobokjao o panda o phai manjak phaina bagwi. Hambai.